Ai fradis gjudeus sparniçâts ventijù pal Egjit, salût. I fradis gjudeus che a son in Gjerusalem e te tiere di Gjudee, us augurìn une buine pâs. Che Diu us incolmi di ogni ben e che si visi de sô aleance cun Abram, cun Isac e cun Jacop, siei fedêi servidôrs. Che us dedi a ducj une buine voie par onorâlu e par fâ la sô volontât fin insom, cuntun cûr grant e cuntun spirt pront. Che us vierzi i vuestris cûrs a la sô leç e ai siei ordins, e che us dedi pâs. Che al scolti li vuestris preieris, che us cjali di bon voli e che no us bandoni tal moment dal pericul. Nô culì o preìn propit par vuatris. Sot il ream di Demetri, tal an 169, nô gjudeus us vin scrit: Tes tribulazions e tes disgraciis che a son plombadis parsore di nô in chest agn, di cuant che Gjason e i siei, tradide la tiere sante e il ream, i àn dât fûc al puarton e àn spandût sanc nocent. Nô o vin preât il Signôr e o sin stâts audîts, o vin ufiert un sacrifici e farine di flôr, o vin impiadis lis lampadis e presentâts i pans. E cumò us scrivìn cheste letare, par che faseis i dîs des tendis dal mês di Casleu, tal an 188. I gjudeus che a son a stâ in Gjerusalem e te Gjudee, il consei dai anzians e Gjude di Aristobul, mestri dal re Tolomeo, de gjernazie dai predis consacrâts cul vuelin, e ai gjudeus che a son a stâ ventijù pal Egjit, salût e buine furtune. Salvâts di Diu dal grant pericul, i vin une vore grât par vê rivât a metisi cuintri dal re, parcè che al è stât propit lui a fâ cori chei che si jerin metûts cuintri de citât sante. E di fat il lôr caporion, che al jere lât in Persie, al fo fruçât insiemi cul so esercit, che ducj a disevin che no si podeve batilu, tal templi di Nanee, in gracie di une vuate che i vevin tindude i predis di Nanee. Cul rimpin di sposâle, Antioc e i siei amîs a jerin lâts in chel lûc par rafâ come dote chel grumon di recescis. Dopo che i predis dal templi di Nanee jes verin mostradis, lui al jentrà cuntun pôcs di lôr tal sierai dal templi. Alore lôr, a pene jentrât Antioc, i sierin il templi. A viergerin une puarte segrete tal sofit, i butarin jù clàs e a fulminarin i comandants cun ducj chei altris. Po ju faserin a tocs e dopo di vêur cionçât il cjâf, ur ai butarin a di chei che a jerin di fûr. In dut che al sedi benedet il nestri Diu, che al à metût i triscj tes grifis de muart. O stin par ricuardâ la purificazion dal templi, ai 25 di Casleu, e nus à parût di scugnî fâusul savê, par che ancje vuatris o faseis la fieste des tendis e dal fûc comparît, cuant che Neemie, dopo di vê tornât a fâ sù il templi e l'altâr, al ufrì sacrificis. Di fat, cuant che i nestris vôs a forin menâts presonêrs in Persie, un trop di predis, plens di religjon, a cjolerin il fûc dal altâr e lu puartarin cun ogni rivualt tal cjondâr di un poç suiât, e li lu meterin tal sigûr, di mût che nissun nol cognossès il lûc. Passâts un biel pôc di agns, cuant che i plasè a Diu, Neemie, tornât a mandâ dal re di Persie, al invià i dissendents di chei predis che a vevin platât il fûc a cirîlu. Cuant che però a contarin di no vê cjatât il fûc, ma dome aghe grasse, lui ordenà di urîle e di puartâje. Po a prontarin lis ufiertis pals sacrificis e Neemie al dè ordin di sborfâ cun chê aghe i lens e dut ce che al jere parsore. A faserin cussì e dopo un trat di timp il soreli, che prime al jere taponât dai nûi, al tacà a lusî e si impià un gran fugoron, che ducj a restarin cence peraule. Alore i predis si meterin a preâ, intant che il sacrifici si consumave, e insiemi cui predis ducj chei altris. Zonate al dave sù e chei altris a levin indenant in coro insiemi cun Neemie. La preiere e jere cussì imbastide: Signôr, Signôr Diu, che tu âs fatis dutis lis robis, trement, fuart, just e di bon cûr, che tu sês dome tu re e dome tu bon, dome tu splendid, dome tu just, che tu puedis dut e che tu sês par simpri, che tu salvis Israel di ogni mâl, che tu âs sielzût i nestris vôs e che tu ju âs fats sants. Acete il sacrifici ufiert par Israel, to popul, vuarde la tô purizion e fasile sante. Tire dongje i nestris che a son dispierdûts, libere chei che a son sclâfs framieç dai forescj, cjale di bon voli chei che a son spreseâts e svilanâts, che a ricognossin il forescj, che tu sês tu il nestri Diu. Cjastie chei che nus tibiin e che nus vilanin cun rogance. Plante il to popul tal lûc sant, come che al à dit Mosè. I predis intant a davin sù cjantis. Po a forin consumadis lis vitimis dal sacrifici e Neemie al ordenà che ce che al jere restât da la aghe al fos strucjât sui clapons plui grueçs. A pene fat cussì, e comparì une flame che fo cjapade dentri te lûs dal fûc che al ardeve sul altâr. Cuant che la gnove dal fat si slargjà e i contarin al re dai Persians che tal lûc là che i predis depuartâts a vevin platât il fûc e jere vignude aghe e che i predis che a compagnavin Neemie a vevin parie smodeade la robe pal sacrifici. Il re, dopo di jessisi sancirât dal fat, al fasè meti un sierai tor ator dal lûc e lu declarà sant. Il re al cjapà ancje un grum di regâi di chei che ju veve di buine viste e ancje ur i fasè. I compagns di Neemie i meterin non a di chel lûc Neftar, che al ûl dî purificazion. Une vore di lôr però i disin Neftai.